Hai guys, so kembali lagi di channel aku, Junifa Channel Kids. Aku mau buat Hamzah Squishy lagi yang ke part 3. Oh ya guys, aku juga udah bawa kartu kredit. Kemarin itu aku cuma dikasih uang 150, sekarang aku boleh belanja sepuasnya karena aku pakai kartu kredit. Oh ya guys, daripada kelamaan langsung aja kita mulai guys. Dadah. Ini aku udah sampai di homselnya. Kita ketok dulu ya. Duh, sepi banget nih. Gimana ya? Aduh, kebelet lagi pengen buang air kecil. Tapi kasihan juga tokonya. Nanti kalau ada orang pembeli kayak apa? Duh, gimana nih kebelet. Tinggal aja lah sebentar buat buang air kecil. Nih guys, aku udah sampai di homselnya. Kita ketok ya. Tok tok. Assalamualaikum mbak. Aduh, ada orang lagi. Waalaikumsalam mbak, selamat datang di homsel kami mbak. Nama homsel ini Homsel Squishy Lollipop. Iya mbak. Oh ya guys, tadi maaf nggak ada pintunya, malah aku ketok-ketok. Sorry guys. Mbak, saya akan masih tahu. Di sini ada shopping bag. Di sini juga ada ekstranya. Maksudnya packaging dan cashback diambil setelah pembayaran. Di sini ada squishy-nya, silakan dipilih. Mbak, saya mau buang air kecil dulu. Jadi Mbak tolong berbelanja aja ya Mbak. Oke Mbak, nanti kalau misalnya selesai belanja mau ditaruh di mana Mbak? Silakan ditaruh di situ saja Mbak. Oke, aku mau milih. Ini aku pengen beli yang kecil aja lah. Soalnya aku juga nggak banyak beli. Ini aku taruh sini aja kartu kreditnya. Oke, aku mau beli. Ini udah aku siapin. Aku pengen milih dari yang ini. Ini ada Hello Kitty. By the way, aku buatnya habis maghrib. Ini aku mau ada ini juga. Dia slow banget. Aku mau ada emoticon. Aku mau ada donat. Aku mau ada ini juga. Aku mau ada tos, aku nggak mau. Ada ini juga, aku nggak mau. Ada ini, nggak mau. Dan juga ada ini, aku mau. Yang ini aku mau deh, yang ini mau aja, nggak apa-apa deh. Ini nanti mau aku pindah aku selesai belanja. Ada ini juga aku mau. Maaf ya guys kalau misalnya ada penampakan orang. Itu teman aku. Terus juga ada ini. Aku mau ada banana galaksi gitu guys. Aku suka galaksi jadi aku mau. Next, lanjut ke bagian ubur-ubur yang terakhir. Ada ini guys, aku mau. Ini nggak cukup, lihat tuh nggak cukup. Jadi mau aku pindah ke shopping bag yang itu. Ini guys, aku udah selesai masukin. Ayo kita ke kasir. Ini dia, kita tunggu mbaknya. Iya, kita duduk. Ini ada ini berantakan dulu. Aku simpen aja di dalam tas alias shopping bag. Ini aku masukin. Kita tunggu guys. Capek dia gue nunggu mbaknya. Mbaknya mana ya? Tuh, lama lagi mbaknya. Duh, pasti mbaknya nungguin nih. Mbak, maaf ya mbak, tadi saya ke WC-nya lama banget. Nggak apa-apa mbak. Ya udah mbak. Oh ya mbak, ini tadi saya totalin menjadi 1 juta aja deh. Iya mbak, murah banget mbak. Karena tadi mbak nunggunya udah lama banget. Ini mbak. Oke, saya gesek. Ini mbak sudah. Iya mbak, saya gesek. Ini mbak udah. Makasih mbak. Makasih mbak. Saya pulang dulu ya mbak.
Oh ya Mbak, nanti kapan-kapan datang lagi di Homestyle ini ya Mbak. Oke Mbak, makasih. Oke guys, aku mau pulang. Oh ya guys, makasih udah nonton video aku dari awal sampai terakhir. Maaf kalau misalnya video yang jelek atau ada penampakan orang, itu teman aku yang lagi nonton. Makasih sudah nonton video aku. Sebelum itu kalian jangan lupa tombol like dan subscribe ya video aku. Makasih ya. Dadah. Maaf guys.